khlai rohorgra. Tar pore se chwng oro football thwnglainai. Rang thumkha. Oro Khorendro chehara nukliya hai, botek siu hai. Ang office o thangkhai, bahai khlai Geneva thang boktita rwnairok, aro mwsa mwsajak bo. Geneva thangnani bagwi lakh lakh rang tisakhai, tisakha tisai Geneva thangwi reading rikha Ingraji. Maharaj hai to Ingraji sailiya. Ang Ingraji salga rok hinwi musuk, nwng simi de Ingraji kwrwng, ang Ingraji manya. Chini bubagra Pradyut Manikya hai Ingraji sailiya netri. Geneva thangwi Ingraji swijak reading rwkha. Omo no hwnwi kothok omo bo. Tamo saka dam sai bon buji bai. Record khai tongkha YouTube o sarok rwkha. Naidi 70 bochoro Tripura o kuno leader kwrwi. Mono prothom leader Geneva thangwi chini jati thangnani bagwi kok sai phaikha. Kwrwi kho chini Tripura rok. Delhi thanglai bosta se kanlaijak. Left, right, left, left, right, left thanglai tongkha Jantar Mantar. Je commander, je netri command rwnai bole bosta kanya, bo khe kuk chumjak. Bo buino sini se tango bosta kani hindi Bangladeshi ma kharnai. Khoroksa Bangladeshi phano khlai malangliya, tabuk khe Bangladeshi rok je sorkar khai tongmani, aro se thangwi posa blue. Tabuk khe bo sao, bo tangkhe tamsa, Tipraland manya, o Greater Tipraland abo wngya, abo imang se. Are bukhuk, imang no mukthang wngo, ani ma tak bo ano sao, imango mai masa khai phatar ta thangdi dukhu mannai, imang bo sotto se kintu. Imango hor nukhai ma walai tin nino haise. Twi kotor nukhai nin bipod phaio, ara bukhuk khai sai tongkho, Greater Tipraland abo imang se. Ang tini Nepal tila bwchawi camera nai BJP ni ang tin sao imang no mukthang wngnai, ang ni tin mukthang wngma phainai. Bo khe tak sao Greater Unity se manlainai. Greater Unity abo bahai unity? Wansa bai unity mangnai, Bihari bai unity mangnai, sara prithibini borok bai unity khaise Tipra thangnai. Ang sana muchungo oro ang wansani birudde. Wansa bai no chwng unity wngkha ble. Wansa bai unity wngwi puila chwng Sojindra Lal Singh no mukhyamantri khaikha. Ha kwmakha. Sukmoy Sen phaikha, seat swbai grakha, 20 ta seat 17 wngkha, 17 ni ta 20 wngma ba Bijoy Rang Khorolonto song tinta seat twi phai ble. Chini seat swbai rijakha, Sukmoy Sen Gupta songnai. Tarpore Manik Sarkar phaikha oro mukhyamantri wngwi. Nini mo Nepal tila theke arombo khaiwi. Betchora, Chandrakha, nini Chamungo, Maligor, Rajgor, somosto jagani chini Tiprasa rokno ugroponthi sohojogi hinwi guli khai bwtharmani rok ta pokdi. CPM ebong Manik Sarkar muitu khaina hwnkhe chini borok ugroponthi hinwi romjakmani, jailo chopjakmani pogwi ta thangdi takhukrok. Mo Manik Sarkarni netritwe chakri debo, ghor debo, CPM party te aso. Thanglai gamle, sikkito hwnlaiya, osikkito hwnliya. Ratish Tripura, ভালো বাংলা বক্তব্য রাখতে পারেন। শ্যামাচরণ ত্রিপুরা, আমাদের তিপ্রা জাতির মধ্যে বিশিষ্ট একজন লেখক, a lekhok bano sarinda taknaino porjonto vote pailiya. Tangwi Manik Sarkar se chwngno nok rwnai, Manik Sarkar bodol se chwng ma khainai, Manik Sarkar se chwngno chakri rwnai, Manik Sarkarni dol CPM ma khainai. Ma da mankha? Tangwi tabuk chini bekar rok soita post, satta post ni bagwi 6000 bekar tini amin ni bagwi apply khai mano. Bini bagwi chwng sanwi. Dormo ba khawi abole asol.